disertani sikut. Jadi ngaten niki kan sikut. Nah ilah itu cara bahasa Arab kan tok sikut dan aku ngono. Ayo aku dite Mbak apa nempel sira al-masai masuk dia kelawan rumus. Ini gue di isyarat yang tampung malaikat itu madzhab Syafi'i. Bahwa paling utawi bahwa ismu jinsi. Bahwa teori ismu jinsi isim. Nyata niki madzhab Syafi'i. Nyata kula terangno. Wang sahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndasu kepala. Sampeyan ngono tenan. Berhubung ndasu artinya ndas kepala. Cara madzhab Hanafi ki wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyantono nggih. Ibnu Abbas nggih niki mriki terus ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafroqi ra'si summa ila qafahu. Summa yarud duma gitu. Pege-pege ngono ya. Ya kan ya. Pokoknya. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan kudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung asal ijtihad. Imam Syafi'i aneh meneh. Di madzhab ndas yo ndas. Kowe jol tas ruhin sakmene yo ndas. Di mbok dulet ngene jenenge dulan ndas ruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lho ngene iki mbok tabok kena akeh ya tabok ndas. Mbok dulet ya jenenge dulet ndas. Padahal kena sithik iki, Pak. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena ndas. Akhirnya terus Imam Syafi'i tawudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas wis jenis ndi wae jenenge. Ya, niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sama nak ngaji hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafroqi ra'si summa ila tafahu summa yarudduhuma jami'an. Ingatan persis ngeten. Ape guru kula nyontokno sami sanad sing musalsal mesti ngeten. Ngeten atus iki. Ya, jadi nak Abu Hanifah Imam Malik darani kedah. Imam Abu Hanifah kalaupun sebagian minimal kedunasiah, jadi sak tangan. Mulane nek kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal lapor. Sak ndas, sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Niku repot. Tetap keliru nganti dulitan bareng. Ya ndas. Meskipun sah ya, tapi resiko. Sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara madzhab Syafi'i. Tapi wong saya ngece. Bawa masuk bagi Paya fi mongko cukup apa akal masih di sini perkara yang dua bener di apa ismu sosial ing atas ini. Bahwa utawi mas juga ali mas juga bisa rodin. Masuk sebagian rambut, ora sebagian dah. Sebagian rambut. Dia mau didulit wa alaihi Syafi'i. Nah, ini diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan tidak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate orang ngono iku standar minimal. Jadi orang kok darani Imam Syafi'i sunate dulet orang ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora idi. Ya lek kados tumaknina lah, tumaknina itu di qadri subha. Tapi standare kados ki Jawa wis ana ping 3. Dadi ini standar apa kemangan iki. Omangan 50-an asline kan pun wareg to. Tapi ora iso ngadeg ruget. Terus akhirnya rong kiri. Mau gratis. Mau gratis. Wa arju wa alai sapi wa arju lakum lan sikile ro kabeh binasbi apa alai dia. Kemudian jadi lan diwaca jer alal jiwa ing atase atam anggen. Aku nek Imam Sahu birusikum mbak arjulakum. Nak diwaca nasab iku atap ning wae dia. Nak diwaca wa arjulikum mergo lapate jejer biru sikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Ya ana naku dieroti krana jejer. Mesti nasab berhubung jejer-jer melok apa? Aku perkara jejer. Ya kayak pera kiai jejer kiai terus dianggap berapa? Jejer. Kayak materi kan manten lho. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, medeni wong murid wong alim. Padahal tetep ae wong murid wong alim tetep ora ngalim. Tapi diwedeni tiyang muga murite. Padahal muridnya Bali Maksum. Lha ora Bali Maksum top hubungane. Padahal sopire. Niku mergo alal jiwa naga. Mulai dhisik nagane iki dibakar. Hilal kabeh, alwa sertane kabeh. Iki ilah di makna ma'ruf. Iki ora maring tok tapi yo kabane melok. Ma'ruf tegese sertane kabeh. Kama bayaran oleh jelasno ing mau pas. Kalau mau di kabeh alas mani bareng loro ana diane kan pukul karone pukul iri cilik.
Dengan saben-saben sikil ing damak solisak nalikane napa ros-rose glamaan. Pokoke pun wah bal kodam lan glamaan sak napa. Niki lho nak wong coba niki lho. Niki lho poros sing niki rusak. Nak kemirian niki. Niki jenenge sak. Nak niki kodam. Terus pokoke ngoten niki. Wal faslu bainal aidi wal arjul masulah durasil maksuyuti. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kan den basa sira silang sira al maksud kan den rusak. Iki video maidai apa ilah faslu kata den wa kita. Itu harati aidil ado ing dalam musa ini ilang berperang. Ini kudu tertib ya. Barai terus tangan apa? Sirah, bersirah terus nembe sikil. Tapi tertib iki wa ali sapi. Ini repot aneh. Wonten tiyang berkaji terus kudu sikil sik. Ora mung Mekah yo biasa wong kudu sikil. Manjen mau agar masalah istihad mesti iki. Mergo masalah istihad. Paling mau terus mau menyangkut asu, menyangkut tertib mau gitu iki wa ali sapi. Ini pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampai nak ngaji muin, ini tak orang Mustafa taruh. Nah, sampai ngaji muin ra. Ana wong wudu surup, nggih, ben rono ya. Wong surup ning gone kali. Terus niat wudu sah to. Cara madzhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate kok sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil ter. Lah negara ini sah berarti tertib to ora? Wong surup langsung dadi to. Agak tertib bagaimana? Wong spontan roto. Lah Imam Syafi'i ngono iku darani. Tapi di saat yang sama darani wajib ter. Emangnya aku ngomong kabeh madzhab iki parah. Itu kali ngoten. Engko ora aneh Gus, berarti Imam Syafi'i parah. Paradok Imam Syafi'i tok. Kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih beda. Nah jenenge paradok ger wong urip biasa paradoke mboten. Ra iso sampean protes kiai. Ih, lha jenenge bapak kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu jujur. Penting kudu jujur. Pancen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni yo wis kudu tetep ngomong apa tene. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau rukin standar Nabi itu wongnya pemaaf, orang muni lah tak para datang wiroron pakola orang iso diprotes lah jiran piyambak ya kok sering muring-muring orang urusan kok pas ngaji tetep nerang akhirnya nak kowe iki jujur lah ya Nabi ra koyo aku tapi ora iso pepeh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil nggih mboten malah sampean ora jujur sampean nggih ngoten masuk numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib napa kowe sing wedok omah iku wajibane wong lanang ora kewajibane wong wedok sampean ra iso dipayu lho jenengan kok manggen omahe bojone ora iso iku tedir nak syariat hukum nggih ora iso hukum ora wali perkara kondisine sampean ora iso pancen ngoten niku pentinge iki jujur ora iso nglakoni kok diomongno lho tenan wa iqadulan den alam nasunna wujud dunia wajibin yasin dan wajib ado kau diri kalian wajib ado kali wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub atau kasus iki ngomong kasus sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku loro maradun si loro ya dulu yang bahaya imarat apa mau sakit yang menjadi alergi dengan air ala sabaran dan atasi rumah musafir kalau jalan atau kosong hakim salah visi pun sehingga sira kabeh lalu saking pun ngising biasa bisa hadas semua kalau ngising maksudnya si orang ngising kelam saling ngatur yang hadas alamat komunisa utawa ke demek atas alamat komunisa nanti saat ini perlu dingertos atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah aslinya Quran kamu menyentuh perempuan. Terus madzhab Syafi'i darani pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya tapi madzhab lain enggak yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula mas nisa, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan enggak mendiskusikan nisanya sendiri batal. Posisi objek, posisi malmus cara bahasa naku ini, posisi isim maf'ul. Yang kena. Nah, mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot nambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian madzhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek apa? Iku riyen rame kula zaman mondok zaman setoran-setoran. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji tata
kesetuh wong wedok dan tidak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat tentu ora dihukumi batal. Karena kayak di waktu susah menghindari bersentuh. Padahal kowe ra suka, karena kowe jawe yo wong kowe sing nyentuh. Ya kena hukum bab. Paham? Mergo Quran nyebut awala mastumun. Sama ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai-kiai NU sing alim untuk kondisi tertentu, ya kados pas tawaf atau pas kesulitan air nilai sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus enggak. Jadi sampean gitu. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudhu lagi kan susah. Dihukumi apa? Lamisnya saja, malmusnya tidak. Sabab komisu di ayat ini. Sabab tetap komisu sebagainya ayat ulama sunisa di ayat ini dan ayat ini. Malam tadi itu mengorang mati sirokap kemana ibadah telah bisa dikirma. Fatah yang mau mengkombili sirokap iksi itu dikese ngejawa sirokap seitan bayikan ini turok nasi. Turok dan bayikan nasi turok berbusi. Pamsahu mengkombasi sirokap ujung lan wajah sirokap iki tangan-tangan sirokap. Pamsahu ujung ikum lan tangan-tangan sirokap ma'al bahkan sertane sikat itu saking ikilah tidur bateni ini saking laturok tidur bateni kan roh bulan rone roh ngaten wal bau tiba lihat besok rono besok nahu meneh tiga sudah disentuhkan besok menyentuh wa bayanan lan jelasno as-sunnah sunnah anal murada satu sing dikarepno Gusti aku lan iku ngeratakno dua anggota di masjid lan maju orang ngertakno sapa apa ya Allah sebagai gawe sapa wa alim ngatas sira kabeh karajin sang itu sempurna. Si Allah tidak menghendaki ada kerusakan, ada kesembuhan. Itu dikasih kesembuhan. Lain nak ngaji santai mah. Allah yuri dua suruh mujizat, orang yuri dikumpul. Allah merasa lagi sumpek kan. Itu gampang, masih gampang loh sumpek. Sumpek rasa dilatih sampai mulai sumpek. Gua nanti protes sampai kiai yang sumpek kan. Gus nak bulan kurang. Sumpek kali putus asa. Lah sebutin. Sumpah rasa dinang latih, aku akan ngomong ngerti rati belajar rati duit, aku sumpah kiamat. Akhirnya bener jenengan. Jadi kalau orang tak pikir, aku sumpah rasa dilah. Gimana? Momennya saiki mulai ning tendo rasa dilah. Malah rasa dilatih. Sumpah. Zaman sedurunge iku wis ada enggak. Jokono gempa kok sedurunge gempa atau napa? Ngono jenenge enggak. Zaman ngono gempa nggih mun sering. Paman ra iso apa ini Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek zaman ono gempa ya tinggal sumpek tem lha saiki amene eling sumpek tambah. Mergo kowe ra terlatih eling nek mate apa 40 ala. Nak sampean eling nek mate apa terus boten cara berpikir. Ya man ono gempa ya ono rahmate Allah. Bar gempa ya ono rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Ya man sedurunge gempa ya ono rahmate Allah, bar gempa ya ono rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. 40 ala Allah ila Allah. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah gak ada musibah. Mun sampean misale di bojo, ini contoh sing gampang. Bojone sampean ora. Tapi misalnya sampean eling kelebihan sing gelem pira-pira wong sing gelem. Ya, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditu. Nah, ini kurangane kan sudah. Terus nganggep terburuk dan mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling ini tidak memenuhi standar di masjid 4 sehat 5 rokok. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Iku 40 napa? Ala artine pira-pira nek mulane Imam Syabul Qadir ngendikan sampean sing ngapal manakib. Ngendikan napa al-faqirus sabir afdalu minal ghanisa. Tapi terus dia muni, sing paling dhuwur al-faqirus sabir afdalu minhu. Ono fakir gampang syukur malah abdul. Mergo syukur terus selalu lebih baik. Nggih, terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar, apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat meneh yo fakir yo syukur. Hebat to, ora duwe iso wujud. Gimana? Lo nggak duit, gue kan biasa gitu. Orang soal di duit tetap syukur aja. Nek sabar biasanya. Biasa adone to, nggih. Ora di duit dia sabar nggih, Mas. Tapi ora di duit kok tetap syukur hebat. Sampai mungkin nak makai tak didono tak ambil. Jadi sampai kafir terakhir diputus
Wal fakiru sakir afdalu min rumah. Terus paling ra ono tandinge wong fakir ya saksu syukur. Wajos paling plus gini. Makom paling dhuwur. Betul nang ngoten ngoten. Pas nurun apa? Alam. Wali timala wala kiri itu kok. Do iken lima sing perkara fardu kang mertana sapa wali ku ngatur sira kabeh nang sing dijawi itu aturan. Wala kiri itu tapi nek kersane sapa wali to hiro sapa nyisakno sapa kuwi sira kabeh. Mina akeh sing boro hak sing bilang boro. Wali timalan sapa nyempurnakno sapa nikmat ing nikmat wali ku ngatur sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam iki mau disebut Allah. Dibayani syara izin kelawan nerangno boro-boro syariat la'alakum tasbih. Nomor-nomor te sira kabeh tasbih sira kabeh. Jadi gini amalu ing boro-boro nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat wasuru nikmat Allahi. Jadi uang kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basyariah ya wajar, uang kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling apa? Nikmat. Itu standar apa? Syariat. Memang secara basyariah uang sering eling susah. Tapi standar syariat itu buat guru nikmat. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat gak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi apa? Paham? Jadi sesuk kalau terusakan buat guru nikmat Allah. Bukan insya malam sesuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum wa mitsaqahu alladzi wathaqakum idh qultum sami'na wa ata'na wastaghfirullah innallaha 'alimun bidzati sudur. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh ni'matallahi ing nikmate Allah. 'Alaikum ing atas sira kabeh. Nikmat bil Islami kelawan Islam. Iki takdir Islam. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Wa mitsaqahu lan perjanjiane Allah. Ahdahu tegese perjanjiane Allah. Allazi rupane ahd. Iki perjanjian. Wa taqakum wa taqo ingkang mengikat sapa Allah. Wa taqo ingkang mengikat sapa Allah. Kum ing sira kabeh ini kelawan wujud dan ingat janji dengan Allah yang diikat. Ahadakum ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh. Ahada tegese mengikat sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ngatasé ahad. Ifkul tumnalikane ngucap sira kabeh. Lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina bayatunu nalikane biat sira kabeh. Ina bayatunu nalikane biat sira kabeh kuwi nabi. Kowe ngucap sami'na wa ata'na. Sami'na siap ngrungokno kita. Apa ngrungokno kita? Wonten kesiapan ngrungokno wa ata'na lan taat sapa kita.
Fikul lima ing dalam sekabehane perkara tak muru ingkang perintah panjenengan di Islam. Watan halan ing panjenengan. Lima bayane sing perkara nuhi bukan seneng sapa kita anak robulan ing sapa. Wattaqwa. Lan wedya sira kabeh apa hae apa. Fimi saqihi ing dalam perjanjiane apa. Ya wedi antang kudu yen tong rusak sira kabeh. Antang kudu yen tong rusak sira kabeh kuwi. Inna wa hasatamna Allah wa alimun dat sing pirsa. Tidak disusu. Inna wa hasatamna Allah wa alimun dat sing pirsa tidak disusu lawan wong kang diri. Maksudnya kecetian. Bima tegese perkelawan perkara fikuluki kang ing dalam pira-pira ati. Fabi wairihi mongko kelawan saliyane kula. Awalai kula. Inna wa satana Allah wa alimul dat sing pirsa tidak disusu kelawan napa isine dodok. Dimati se perkara kudu dika ing dalem pira-pira ati. Fabi wairihi mongko kelan saliyane kula. Maafil kula awalai kula. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong sing iman kuno ana sira kabeh iku kawamina iku wong sing jumeneng kabeh sing mengambil peran. Oh iminat di jumeneng kabeh. Jumeneng ngambil peran lillahi krana Allah. Dihukumihi kelan pira-pira hak-hak Allah. Syuhada hale menyaksikan kabeh, hale siap dadi syahid atau hale menyaksikan kabeh. Bil qisti kelawan keadilan. Bil kelan kan, bil adli bisa kelawan kan. Wala jimannakum sana'an qaumin ala Allah ta. Wala jimannalan ojo gemban mendorong, jangan sampai dorong. Kum ing sira kabeh. Yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh. Yahmilanna tegese dorong kum ing sira kabeh apa sana'an qaumin. Apa gedeng ning salah siji kaum. Tegese buhdu kaum ini, tegese gedhe kaum. Kamu jangan sampai terdorong karena kebencian terhadap satu kaum. Penting asbab nuzul ayu tegese misalnya gedhe wong kafir. Jangan karena kamu gedhe orang kafir terus ala tas. Yen to terus ora adil sira. Kayak gedhe Cina ora adil nyolong barangnya kudu tetap haram. Ojo sampai karena gedhe Cina atau gedhe wong kafir terus sampai ngalah lembuduni ngalah itu tenan. Jadi jangan terdorong karena kebencian untuk tidak berbuat adil. Fatana lu mongko merkoleh keuntungan sira. Fatana lu mongko merkoleh keuntungan sira mbingsangi kufar. Li adawatihim karena kemusuhane kufar. Jangan sampai karena gedhe wong kafir terus kamu tidak adil. Sehingga kamu untung. Itu tidak boleh. Ikdilu adila siraka. Ikdilu adila siraka. Adil fil adil ing dalem ngadepi musuh. Iki musuh sing adil. Wal wali lan wong sing mbok seneng. Ngadepi musuh sing adil. Pada nak perang iki wonten perjanjian. Awak istirahat ya kok istirahat ya ketika jam jeda senjata nyerang kemudian asal. Fil adil ing dalem musuh. Wal wali lan kekasih. Dua te adil, ayil adil diksi adil itu akrab dulu para kita pemerintah. Wat aku loh. Lan medio sira kabeh Allah iman. Jadi adil niki. Dan ini menunjukkan Imam Suyuti yang alim banget. Jadi ini diterangno jangan sampai kebencian terhadap satu kaum. Itu mendorong kamu, mendorong umat Islam untuk tidak adil. Ini diterangno idilu fil adwi wal wali. Berbuatlah adil baik ngadepi musuh maupun kekasih wal wali lah. Wonten cerita tentara dan sohet, kalau tambahin dan sohet. Orang paling dibutuhkan Nabi saat itu luas. Itu jenis Hamzah. Saya Hamzah itu pamane Nabi, di kekasih Nabi. Terutama saat itu, saat masa-masa sulit. Saya Hamzah sing gila kopi asal dua sepo. Iku rak kabundut teng perang. Kabundut teng perang apa? Sing mateni budak Habasyi, budak Irak gadane niku. Ini wah.
saking dukane Nabi karena Hamzah itu sangat penting bagi beliau, paman terus sangat berjuang, apalagi masa-masa Islam. Ketika roh jasadnya Hamzah dedel-dedel Wahsy, bahkan jantungnya itu dikunyah-kunyah kalian hintin-hintin di dunia fisika zaman tersebut. Nabi saking emosi ini ngendikan fawwala umat silan Nabi kasabina rajulan nalfa. Kematian yang jenengan pasti saya balas dengan 70 orang. Jadi nyawa satu, Nabi dibandingkan kita 70. Fawwala ya Ami, demi Tuhan ya Ami, kematian engkau akan saya balas dengan membunuh 70 orang apa? Itu saat itu juga Nabi ditegur oleh pengiran. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithlima uqibtum nabu. Wa in aqabtum, lamun nyiksa sira Muhammad, kalaupun kamu terpaksa membalas menyiksa, ya fa'aqibu bimithlima uqibtum. Kamu harus menyiksa sebanding atau setara dengan kamu disiksa. Itu Hamzah masih tokoh nyawa sitok. Kowe yo mau mati ini nak nyawa. Iku apa jadi Nabi ketika duka fawwala umat bilan Nabi kaya Ami sabina rajulan al-kufar. Kematian engkau akan saya balas dengan 70 orang kafir. Langsung wonten ayat wa in aqabtum fa'aqibu bimithlima uqibtum. Kalau engkau membalas Muhammad, ya balas yang sepadan. Wes ngono pangeran ijen terusno wala in sabartum la wa khairun hisab. Umpama kowe ra males, iku tetep luwih apik. Iku jelas-jelas musuh Wahsy pembunuh Hamzah. Ya. Wahsy itu jek kafir, posisine mateni napa? Niku mawon ketika kita balas lebih boten asa. Ketika balas lebih boten apa? Boten asa. Kemarin cuma jari-jari tombol, jari-jari itu malah malas gue malah awal. Jadi ini pun nunjukno nak adil itu fil adwi apa? Wal wali. Jadi fil adwi ing dalam musuh. Jadi itu termasuk segi praktek Nabi ketika Wahsy mateni sinten? Hamzah. Niku Nabi kepengen malas gitu. Tapi secara hukum kisos ya satu banding nopo. Ini kita terus wonten ayat nopo. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithlima uqibtum. Terus Quran terus wala in sabartum la wa khairu bisabir. Umpama kowe sabar Muhammad lu ya. Tenang, Nabi milih sabar. Mergo sabar dianggap kelas yang lebih baik. Mergo istilah Allah la wa khairul. Delalah terus Wahsy masuk Islam. Belum sempat dikisos Nabi dibalas dendam Wahsy nopo masuk Islam. Mulane niku peringatan. Nah, kiai masuk ke ora mati-mati. Kita duwe nabi sing pasute ora mati. Nabi Muhammad pasute ora mati. Dan itu memang yang digedaki Allah untuk Nabi Muhammad. Jadi Nabi mulai masuk Wahsy enten ya. Kalau Nabi gambar pas perang Uhud itu jawab wajah luka, waktu sirat luka itu gigi serine itu sempat. Satu-satunya perang yang Nabi sempat luka wajah wasujan apa? Baju, wa udmiya rijlu, kakinya ngeluka. Sampai Nabi masuk nokai fayusihu kaumun fa'alu bi ambiya ibadah. Ngomong rata rangaras bejo, mosok Nabi. Nabi maksudnya ngomong rangaras bejo, mosok Nabi ini kurang. Tapi ambil Allah malah diturunkan ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum dzalimun. Laisa laka minal amri syai'un, mak iku ora urusan. Kowe kok terus ngilani wong ra iso tobat ora urusan. Laisa laka minal amri napa? Syai'un ora urusan. Cek Allah ngekeki tobat, cek ngekeki azab, aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum dzalimun. Ora urusan. Aku ngekeki tobat, ngekeki aku tenang, sakwise niku ulama ijma ning periode Nabi niku pasut niku kan. Umpama tetep ono ya wis rapati mandi. Pemenang pasute kok sampean kiai pasute ning santri. Kok kiai urusane mbek santri korban pasute ngene apa? Santri malah ra mandi. Kadang soleh santri ini. Lha niku penting kula elingaken ya. Saya tuh pernah baca kitab di satu. Itu rata-rata ulama. Sampeyan tak bandingno ini.
Kalau bodoh di rumah tong, ora dari ngaji ini paling akeh wong apa Quran. Jadi kalau itu dalil Quran, bukan Quran. Bodoh ini celaka. Kalau banding Nabi Ulul Azmi itu kesepakatan ulama kan sinten mawon. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, dan Nabi sinten Muhammad. Jadi sinten Nuh, Ibrahim, Musa, Isa sinten Nabi Muhammad. Dalam Qissatul Mi'raj, sampai ngaji Mi'raj tentang kitab-kitab Mi'raj. Dan itu ada di hadis Sahih terus kan buat di sini. Ini ngaji modul santri, tapi saya tetap menjaga akurasi ilmiah. Nah, Sahih nama modul sudah dari modul kita ngisi hadisnya juga hadis apa? Modul. Kalau ada repot, kitab diimani tenanan juga hadis apa? Mengenai ada jadi nyanyi anak yang agak semua santri NU yang kuliah di Al-Azhar mesti ketinggian. Kegiai andalan kitab Durratun Nasihin. Padahal secara keputusan ini ya Durratun Nasihin banyak ngambil hadis apa? Karena tak kok ngomong sing alim hadis mesti monis Durratun Nasihin apa? Sementara nih kalangan NU ini udah di kitab Anda. Favorit. Ampun. Tak sampean semuanya itu mungkin Durratun Nasihin betul mau betul. Artinya memang nggak bisa dibela. Saya itu pernah mentakhris Durratun Nasihin itu paling yang bisa dibela itu sekitar hanya 15%. Itu pun tidak sampai sholat juara nih. Kalau doa kan nggak apa-apa gitu. Doa itu masih bisa dilakukan tapi nopo mutu. Ya mutu itu gara-gara nih kok jinan-jinan kan mau kuno ratau sinar. Oh husnudzon biasanya kayak kabar jari. Ini kalau cerita yang tidak mundur. Dalam Qissatul Mi'raj, dalam hadis yang tidak mundur, itu kan Nabi Muhammad ketika Mi'raj kan ketemu gitu, semua Nabi Ulul Illa Nuh, kecuali itu Nabi. Ngendikani sebagian ulama, kenapa Nabi Muhammad tidak dipertemukan dengan Nabi Nuh? Mereka Nabi yang syariatnya itu harus masuk. Mereka Nabi Nuh itu gue watak masuk. Itu ketika kecewa ambek kaum, ngendikan apa roh bila tadar alal ardi minal kafirina roh daya Gusti, ngomong kurang ajar mun sampean tekno mau disunamek nomor la tadar alal ardi minal kafirina roh daya satu pun jangan sisakan. Terus ngono Nabi Nuh monis generasi kemudian innaka intadar hum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafir. Mergo tiyang kafir marka, imu mendiana ya mesti marka wala yalidu ila fajiran kafar, umpama dia anak ya kenapa? Markai. Fajiran apa? Kafar. Terus itu dituruti oleh pengiran, teman-teman banjir bandang. Intinya sing selamat namun tiang bolong dulu. Tapi ketika periode Nabi Muhammad, ini bersamaan roh, benang kiai dan dua ilmu ini. Ketika periode Nabi Muhammad, beliau diusir dari Mekah, disakiti. Seorang bangsawan dari keluarga terhormat tapi disakiti bahkan oleh kaumnya sendiri, diusir. Ketika Nabi diusir ke Mekah, ini itu pas hijrah dan Habasah. Hijrah Habasah itu pulang. Wah, itu ini pamer ilmu, tapi tak niat ya. Goong NU kelemahan santri. Pilih kitab sing tasawuf. Jadi tarik ora roh, oke ora. Kota tasawuf mesti fatwane tawakal itu pas mek kaslane ini. Sampai aras-aras ini. Jadi asline ora roh tasawuf cocok mergo. Ini ya kombinasi tawakal mek kaslan iki terus cocok. Tapi sajane ora ilmiah blas. Dan zaman ku iso ngukur Gusti lan tawakal apa kas. Nah, tawakal tenan mesti apike, usane akeh ora. Nah, itu ketika Nabi Muhammad dengan kondisi separah itu, Jibril menawari, ya Muhammad, kalau kamu ingin orang-orang Mekah kita habiskan sekarang, tungkep bumi. Jawab Nabi jangan. Kalaupun mereka tidak mukmin, saya berharap anak turunnya mukmin. Nabi memandang dengan penuh optimis. Kalaupun mereka tetap kafir, saya berharap asal ayukhri jamin aswad himmayumin. Saya berharap dari dinasti turunan mereka, ono wong sing iman ya. Tenang Nabi dituruti. Umar preman pasar Ukat, anaknya Khattab. Kan saat itu anak wong kafir semasa Islam, termasuk Sayyidina Umar. Abu Bakar bapaknya itu saya kafir, Abu Bakar. Terus dituruti pangeran nganti saat ini. Nabi Muhammad dongane dituruti pangeran ngantos sak.
Nanti sak mangke malah ketok benerin Nabi Muhammad timbang Nabi Nuh. Teori Nabi Nuh jelas salah. Nabi Nuh kan ngilani markai mesti dia anak markai. Walaya itu ilah fajiro. Nabi Muhammad sekarang itu yang nyata, yang mudah disaksikan itu fenomena TPI. Di kota-kota itu bapak orang sholat, anak pinter sholat, buku sekolah TPI, TPK. Bapak sama Quran, anak mau Quran boleh jadi sah. Itu bukti bener Nabi Muhammad karena Nabi Muhammad itu isawai wong dolim, dia anak sholat. Isawai mau bapak orang alim, anaknya ngalim. Enggak mutani, bapaknya rasa maca Quran, anaknya malah kafir, ya rata maca Quran. Lah santri Mbah Nawawi itu sing kopat kafir itu bapaknya. Bapaknya itu maca Quran ra bener, nggih mboten. Nggih mboten. Kata-kata lho sing mondok teng sarang teng Tegalrejo teng pundi-pundi. Ada anake mlete sok ngiyai kok nak sampe dhuwur tak kono bapaknya mesti isin nggih mboten. Kan jarang ngalim sing nasibe apik. Maksudnya kayak kula nasibe apik. Ya bapak yang alim, bapak yang alim, anak yang alim kan jarang ya maksudnya sih nasibnya apik, rata-rata kan ya nasab anyar gitu. Artinya bener Nabi Muhammad kan, nggak bisa divonis kayak Nabi Nuh. Nak bapak yang markai mesti dia anak markai, bapak yang bodoh mesti dia anak. Ya itu sebagian lama ngendikan itu sirine kena apa Nabi Muhammad gak ditemokno mbek Nabi Nuh ning Lailatul Mi'raj. Mergo gak sak marga. Mergo ora pati cocok. Paham ya? Jadi sampean prosil sih. Ya karena itu bahkan Nabi Muhammad nate jajal pasute teng perang Uhud iku ditegur pengen. Oleh negur pengiran ekstrim. Wong sing dipasutno Nabi malah diparingi iman. Ngene iku wasi. Negure ku ekstrim. Jadi cara kowe gedhe santri paling gedhe malah santri iku sing alim. Sing kok senengi? Berarti dibolehno ngoten. Kaya kowe seneng fatayat, mbok arep-arep dadi mantu, malah anak merasa. Malah seneng bisa itu gaul sing musuh ora lara to. Wis pangeran sing elingno. Kiai gedeng bisa itu setengah gaul, setengah anak. Anake kesem. Ditakdir seneng. Jadi nampun ngoten niku. Ya ini jenenge apa? Laisa laka minal amri apa? Syai'un aw yatubu 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum nabo. Jadi itu tidak urusan kamu. Paham ya? Itu harus ikhtiru fil adwi wal baik kamu seneng maupun gedeng tetap harus tegas. Dua te adil diksi adil akrof dua para takwa mereka. Tapi jangan dimau sisi balik ini buat tangkulan video sirakabe Allah. Jadi sampai saat ini kan ngaji kenapa ini dibilang lagi buat takwa inna wa khabirun bima. Andaikan kata Allah tidak disebut ya kayak keterangan saya kemarin. Ini orang beda Islam berais. Karena pakar Barat pun, pakar komunis pun sepakat kalau adil lebih baik. Karena keadilan itu justice itu yang bisa menjaga keseimbangan. Dengan keadilan maka keseimbangan terjadi. Lah sing beda Islam mergo nyebut Allah itu takwa kita adil tidak karena keseimbangan, tidak demi keseimbangan ya memang itu karena perintahnya. Balik sing iso bedakno ilmu Islam beda Islam ya napa? Nyebut Allah nih. Mergo kalau dari segi adil itu penting ndak harus orang Islam, orang kafir pun sepakat kalau adil lebih baik. Mereka juga punya peradilan, istilahnya justice. Lembaga apa? Sing iso bedakno ya Pak. Jadi kita meyakini bahwa kita adil atas perintah Allah. Wattaku. Nanti kalau tambah yakin, teori kulo ini benar. Macam mesti ngotot. Selalu diulang-ulang. Wattaku. Lan wedya sira Allah ing Allah. Inna wa satuna wa khabir. Iku dat sing pirsa bimar lan perkara tak maluna kang lakon sira. Faijazi kundi. Moko malah sapa apa kang sira kabeh dilawan mata. Wa ada janjeni sapa Allah alladzina amanu wong sing iman wa amil sholih lan nglakoni amal-amal si iman lan ngamal sholih. Janjeni wa'dan hasanan lan janji sing lahum tetap kedua alladzina amanu wa amil sholih iman lan lakoni maghfiratun utai pengampunan maghfiratun utai pengampunan wa ajrun dan ganjaran azimun wa ajrun azim wa ajrun azim. Setiap kali ada orang baik itu mesti jaminannya sepuluh. Jadi sepuluh itu rata-rata ulama darani orang baik itu tidak mesti terus yang tidak pernah maksiat ini. Paham?
Orang baik itu bukan berarti orang yang terbebas sangka napa maksiat. Mulane istilah pangeran mereka yang iman dan amil sholihat itu untuk sepurana. Artinya apa ya? Kalaupun mereka dapat baik itu jatuh di sepuluh. Jadi kesalahan itulah ngendikane ulama-ulama kesalahan itulah tunafsolahiyah, tidak munafat, tidak berlawanan dengan kesalahan. Dan ngendikan Nabi wa'at bi sayyatal hasanatan apa tampuha. Kalau habis jelek lakukan hasan. Terus tampuha maka kebaikan itu bisa melebur betul. Ya, ini inal hasanat yudhinat. Kebaikan itu bisa melebur. Mulane niki lagu maghfiratu wa jannatu wa al-jannah. Waladina wong akeh kafir kang kafir sapa ladina wa kadzabulan mendustakan sapa ladina bi ayatina lan sura ayat. Orang kafir dan mendustakan ayat-ayat. Nah, ini eleng-eleng jadi sak usah ngaji ini. Yang membedakan umat Islam menyebut nah. Nah itu Allah, saya atau kami. Kafir dan mendustakan ayat ini kata Allah ini mati. Andekan fenomena alam kamu amati secara sains murni, secara pengetahuan murni, maka dengan sendirinya itu tidak ada ayat Allah. Ya betul. Karena semuanya bisa diharmoni. Gempa yang bisa didorong pakai deteksi macam-macam, pakai teori patahan bumi, geseran tanah dan sebagainya. Betul. Hujan gitu macam. Dan ilmu Islam sendiri itu ngaku ilmu falak. Jawabnya ilmu falak. Dalam ilmu falak harus kita ngomong musim bisa dideteksi gitu betul. Karena putaran matahari itu kayak ini, kas matahari di posisi ini maka musim kita, kalau posisi ini musim soal. Maka semua kalender gaweane wong Islam lah tetap akhirus soal, akhirus sita, awalus soal, awalus sita itu semuanya kan bisa diramal sebelumnya gitu. Karena bisa, ya memang secara ilmiah bisa. Dan sing iso bedakno kowe Islam be ora meyakini fenomena itu ciptaane Allah itu tok. Kalau fenomena alamnya secara telanjang, secara itunya itu sama. Wong keputusan falake wong Islam wong kafir bisa sama. Jadi gak iso sampean wong ramal kesane pengiran memang secara ilmiah begitu. Iya betul. Sama nak delok teng kalender tahun 2007 mon saged didamel sakniki betul. Yang dia adi bahkan 2008 mon saged didamel sakniki sak musim ini. Rata-rata bener. Karuan musim cek gampang petani mon saged. Detail matahari gerhana atau rembulan itu bisa diukur detail dimulai dari jam 7:04 lama gerhana 5 menit berapa gerhana di sisi rembulan sini kan sakit dia bener benar ya bener sama nak dulu dengan kalender gerhana terang detail sekali ya bener. Tapi andaikan kamu meyakini secara pengetahuan total maka tidak ada ayat Allah. Karena itu buat anggap fenomena alam murni. Tapi ketika kamu mengatakan itu terlalu ajaib, juga kayak wong kuno, ditutupi pentung dan bergejari bulan di pangan buto, bina butane mirip. Akhirnya ya sama sekali tidak itu. Tapi kamu terlalu ini ya juga akhirnya membuang Tuhan. Karena kamu menganggap itu sebagai fenomena alam. Yes. Yeah. Itu kenapa disebut bahkan dari ayat keluarnya orang Islam itu ciri utamanya karena menyebut bahwa fenomena itu kersane Allah. Meskipun fenomena yang dikersane Allah itu akan terjadi selalu begitu. Karena Allah punya sunnah pada Allah. Jadi mulai dari zaman Imam Ghazali, zaman Imam Khawarizmi, zaman Imam Muhammad falak itu sudah diakui. Karena memang dia akurat. Iya betul. Rata-rata apa? Akurat. Umpama salah pancen tukang hisabé ora pati pinter nebak. Jadi asline pancen salah tukang hisabé mboten kok ilmu kitabe. Salah niku. Salah sing nopo? Sing itu blobor. Tapi ini nyatane sing ketara nu teng gerhana. Dia nak musim wong tani sik iso saged gitu. Musim nopo panen, musim rendeng ketika bisa saged. Nak gerhana kan sampai detail lho. Sama nak delok teng lampiran kalender kan detail sekali gitu. Dimulai dari menit sekian, lama gerhana sekian detik. Bahkan sisinya di sisi ini, terus tidak total sekian inci. Malah nih, ulang itu wontenan. Penjinan ngasih ulang itu menurut saran pulau. Kecelakaannya umat Islam, kalau ini ngaji tentang Bojonegoro, tentang Budi, saya itu akan selalu fatwa sampai mati kalau fatwa. Kecelakaan terbesar umat Islam itu nganggep ilmu Al-Quran rumangsane urusan istighfar. Tidak
dosa istighfar, nakal ya tobat. Tapi Quran itu kan 30 juz. Dan itu berapa ribu ayat yang murni ilmiah. Itu andikan umat Islam itu mau mengamati Quran secara total kafah. Itu enggak ada orang terbelakang. Ya taruh saja saya contohkan yang kecil-kecil saja, yang mudah sampai kenal. Ya kados Yasin saja lah yang sampai mudah kenal. Itu tadi itu wal qamara qaddarna manazila hatta ada kalau dunia rembulan juga punya manazil. Itu dawati buruk. Ya samsi yang bagilah antudrikal qamar wala lailun sabiqunah. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Menurut niku matahari menyelesaikan putaran setahun sekawan, bulan per bulan selesai. Karena bulan tetap lebih cepat, gak mungkin sering ini nyelip bulan. Walau itu sabun akhir, begitu orang mungkin nyelip rino. Mergo hakikatul amri itu rino terus, karena matahari lebih besar ketimbang bumi. Mestinya hakikatul amri rino terus. Sehingga ada bumi mergo ono hijab. Di posisi bumi sedang gak di atas, tapi ya, posisi matahari itu ada terus. Walau itu sabun akhir, sebab itu mata bengi gak iso nyelip rino. Mergo sing hakikatul amri itu rinane ora kok bengi. Kulun fi falaki asbahun, semua tata surya yang orbitnya masing-masing beda. Terus begitu Tuhan. Cuma sing beda nong Islam itu difaktorkan karena kehendak Allah. Tapi secara ilmiah itu dibahas detail sama Quran. Sampai ada ayat kata ahli falak sampai ngaji falak itu orang alim. Wa ala kulli dhamiri ya'ti min kulli fajjin amin. Jadi ke Mekah orang-orang haji itu dari penjajahan mingkuli fajin, sangi saben-saben penjajahan amikin kan jero. Makna dasar amikin artinya jero, betul ada. Karena kalau betul teori ilmu falak bumi itu bulat-bulat, maka istilahnya memang jero berdua. Iya betul. Kalau kayak bola berarti istilahnya dua berjero. Makanya Quran itu konsisten istilah. Walau akhiru wa guna sabimasa kasabuma taruh ke alado. Ya orang istilah geger karena memang dibayangkan kayak bulat jadi ono jero amikin posisi ini ngisor ono posisi geger. Lah dia kan bumi kados karpet kan mboten enten istilah jero wong setara gitu ya. Rata. Paham? Tapi ilmu ini hilang menjadi sederhana di depan wong NU sampai menjadi sederhana. Pokoknya mau Quran nangis. Istighfar. Sebetulnya itu baik, istighfar itu baik, tapi sampai dia harus jujur. Apa hanya itu yang dibicarakan Quran? Itu masalahnya kan apa hanya? Ya termasuk yang ngaji kemarin, psikologi masyarakat kan kayak itu. Allah menuntut umat Islam harus jihad. Kalau jihad itu ada resiko, kata Allah apa orang galim berarti resiko. Itu kan ilmu sosial yang luar biasa. Intaku ta'lamun fa innahu ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kalau kamu orang-orang soleh merasa sakit karena jihad, apa orang-orang galim demi galimnya juga tidak sakit? Sampai nak ngiyai resiko, mereka di musuh. Apa badan narkoba gak di resiko, ngadepi intel, ngadepi kepolisian. Kamu jadi soleh, khawatir apa jadi WTS, tidak penuh khawatir aib, khawatir gimana, ini betul, khawatir orang payu. Artinya sama. Makanya Quran memberi motivasi sama sahabat, sama orang-orang soleh. Intaku ta'lamu nafa innahum ya'lamu nakama ta'lamun pakai hamzah. Kalau kamu sakit karena jihad, apa orang-orang zalim tidak sakit karena zalimnya? Toh kamu punya kelebihan watarjuna minallah wala yarjun. Kamu punya kelebihan kesalahan itu berharap pada bakas istighfar atau bakas psikologi. Tapi itu tadi terus ilmu Quran itu jadi sederhana. Pokoknya istighfar nangis. Itu memang tidak jelek, tapi kok terus menjadi itu kan lucu gitu. Kan betul adil. Itu mau itu jenis adil. Kalau ada kena idilu abrabul kok kita apa? Orang adil orang oleh itu adil. Bukan angsal. Jadi harus ngaji Quran itu dulu visilnya nopo. Jadi baca Quran secara jadi buatan milih sing sak senenge piyambak. Mungkin sampean kok wong Yahudi. Apa tuh miruna bibadil kitab di batak turunan nopo. Imani sebagian tapi sebagian keingkaran. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru nikmat Allah. Elingo sira kabeh ing nikmat Allah niku ngatas sira. Nikmat sing disebut mriki dalam kondisi riya iki hamma kaum. Ing dalam nalikane nyejo sapa kaum. Gumu te kaum kukure sulung kuras. Ayyab sutu ilaikum aidiyahum. Ayyab sutu ento
jotosno utawa cara iku namane jotosno. Sapa kaum ayu mitu dise dawakno sapa kaum ilaikum maring sira kabeh. Ayo diuni boro-boro tangan-tangane kaum. Liu fatiku supaya mateni sapa kaum dikum ing sira kabeh. Ini ku sing disebut napa jenenge liu tuju kau ya tulukan. Fakaf fa aidhum fakaf fa mongko ngekang sapa Allah aidhum ing tangan-tangane kufar angkum sing sira. Allah menjadikan tangan mereka ndak jadi membunuh. Wa asomakum sing ngreksa sapa Allah ing sira kabeh. Wa asomakum sing ngreksa sapa Allah ing sira kabeh mas sing perkara. Karo juga ngersano sapa kang ngarep sapa kafir dikumpul sira. Wattaqwa. Ini balene balik wattaqwa lan takwa sira Allah ing Allah. Wa ala wa ila ning atase Allah kaya tawakkal mung tawakkal sapa mungkin ora kira-kira sing. Jadi kalau cerita zaman dia itu zaman niku Nabi itu gak ada umat namun 70 sing muslim. Namun gak ada 70 umat sing muslim. Manggen benal kufar. Itu setiap kali orang-orang kafir itu mau melancarkan pembunuhan, penyiksaan dan sebagainya. Terus Allah fakaf fa'idiyahu. Allah ngekang tangannya Allah. Jadi yang perlu diketahui dalam sunnatullah itu belum ada bukti ngekangi Allah terus fisik. Yang fisik dalam ngapain jotos temenggengan, tapi juga ada teknis rigid di mana Nabi dinyatakan hijrah. Berikut termasuk ras selamat juga nanti keputusan kekang neng kono gitu. Kabeh sejarah mengatakan saat orang kafir itu kuat dan ingin membunuh Nabi, kabeh sejarah itu sepakat saat itu Nabi kendali. Ketika orang kafir wis ngepung, Nabi nyuruh Sayyidina Ali, kowe sing nganggo kemul, aku tak hijrah. Nggih, terus Nabi ndonga, wong kafir dalah keturun, kowe Nabi ini terus sing ditinggal-tinggal. Artinya Mas tetap selalu ada meskipun kabeh kersane Allah kita yakin dan sebagai mukmin kita yakin kabeh kersane Allah. Tapi tetap ada ikhtiar fisik. Ini ku nyatane Nabi niat saking Mekah. Teng Medina buatan Pak Pepes di dunia Allah tetap tengok rejalidin, tetap kabeh sepakat Rasul Nabi yang delik. Jadi itu marah bumi. Itu apa? Menunjukkan betapa tawakal itu tidak mengurangi ikhtiar. Begitu juga ikhtiar juga tidak berlawanan dengan tawakal. Ya mulanya kalau sering cerita tinggal di kitab-kitab tentang ikhtiar dan kitab-kitab. Nabi itu dahulu, nak satu desa itu ada paguyuban, itu rawleh melayu. Itu paguyuban terdiri. Nanti Jogja ini wonten gempa, wong rawleh melayu gempa terdiri. Jadi sama rasa pindah Boyojo, melayu kok malah. Tapi ketika era Umar, kalau cerita sejarah, era Umar itu di Medina ada paguyuban, Umar pindah. Ketika ditanya seorang sahabat Umar, kok pindah? Padahal Nabi Dawei ana paguyuban ora ono. Ujar Umar, nafiru min qadarillah ila qadaril. Saya berlari min qadarillah ila qadar. Jika ngene lho, misalnya Pak Mustafa, malah orang itu. Jadi kalau ngaji min qadarillah melarat, kok kula suka qadarillah. Jadi enak padha-padha qadar apa kan wis suka to. Sampeyan ra iso pepeh, wong wajib rido mek qadar Allah. Kalau saniki bodho wis kudu rido mek bodho ku ora iso ngono. Kudu nafiru min qadarillah, qadar apa bodho kudu pelayani. Ila qadarillah sing ale. Melarat iki qadarillah tapi pelayani ini qadarillah sing setengah juga misalnya. Itu saya tidak pernah dulu melakukan itu. Jadi istilah nafiru min qadarillah tidak. Artinya apa? Yang menjadikan orang tidak mukmin itu kan karena ketika ono pageblek gak mire, meyakini itu tidak karena Allah. Ketika mire ya dene orang mukmin mergo meyakini nek wis mire terus selamat. Lha niku sirine ngoten nggih mboten. Lah nek kowe mire kok Jogja terus yakin selamat berarti kowe ora iman. Kowe nganggep apa ora iso ngekek musibah kowe di luar Jogja. Tapi selajine padha-padha kok unsurna Allah kowe tetep iman. Iku harus ngaji kalau ini selagi ini nyebut Allah berarti gue jadi iman. Karena Umar disebut begitu, wa nafiru min qadarillah ila qadarillah berarti kan tetap momen terus bagi. Karena masih nyebut Allah. Iya betul. Ya kan berarti betul masalah begitu. Karena masih nyebut Allah nafiru min qadarillah ila qadarillah.
bener sing ngajeni kata sing apal Quran nyangkut mati gimana? Ketika orang munafik yakin dengan tidak ikut perang, maka dia selamat dari mati. Sebetulnya secara rasional itu masuk akal umpamanya ramal perang. Berarti potensi selamatnya lebih tinggi ketimbang yang perang. Tapi fakta menunjukkan kadang si orang perang yang malah tetap mati. Sementara sing perang menang. Makanya ketika nama takut yudhirkum maut walaupun fi burujin musayya. Nak jenenge mati masih apa yang ngomah iso wae mah. Mergo ketika seseorang meyakini kematian lewat ikhtiar, kematian itu bisa dihindari lewat ikhtiar, itu berarti gak ngimani kekuasaan Allah sing iso mateni setiap saat. Kulo mboten sombong, mboten kok krana kula wong alim. Kulo niku turu teng Jogja napa teng Rembang zaman riyen pun. Rasa paten kulo lagi sana. Turu Jogja gedhe ning Rembang gedhe. Lah apa saja nggak bisa tentang mriki nggak ada mungkin cara mboten enten bedane biasa mawon. Karena nak cara wong mukmin itu tadi setiap saat itu Allah iso ngekeki musibah. Setiap saat juga ya Allah iso nglindungi. Itu biar dihil amar semua itu di tangan. Paham ya? Lah sing mari wong munafik duwe munafik mergo muni sebuti lau atau unama butil. Ngomong menurut aku ora gak dipateni. Gara-gara perang mati. Laukan indana mamatu napa? Bama. Lha niku penting. Jadi sampean apal Quran mungkin ampun ngalim ngerti bedane. Sirine iki gara-gara ngunsurkan Allah mboten ngunsurkan Allah. Jadi dia mau dipakai teori kalau saya di rumah maka ndak. Terus Allah duka kullau kuntum fi buyutikum la barzal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madhu. Jadi istilah Allah lu elek ekstrem. Nak wong pe mati pas bubuh mati langsung gempa padha tuh. Nah takdir mati istilah pengiran ila madhu ji. Nggih mboten. Gantu. Kullau kuntum fi buyutikum ya la barzal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madhu. Umpama kowe turu ning omah wong takdir mati ya kematian dadak. Mbok mati asulah mah. Tetap istilahnya labaruzal lagi aku tiba alimut tautu ilah mado gon turu. Jadi apa carane duka? Kok terus ning omah barani faktor marai selamat sampai mati. Lah wong sing mati tetep labaruzal lagi aku tiba alimut tautu napa? Ilah mado ji. Mulane kula wingi ngomong dhewe Mas Romanto nak ngaji nang mriki niku diniati. Aja gedhekno jamaah kudu gede-gedenan. Tapi niati, kita wis hafal Quran ora artine iku. Terus niat nulungi kanca-kanca, manjen mulai riyen bapak kula ndadekno kula kan ngalim kepengin nulung bisa hafal Quran pamane. Iki kita kan pun munafik. Kula bolak-balik kula gak ada pondok Quran. Kita ini sudah munafik. Artinya munafik itu tadi kita tiap hari ngaji Quran dan kitabun anzalna ilaika mubarakun yadabbarun ayat. Kitab iki tak turunno ben ayat-ayate wae. Tapi tahu-tahu ana hukum adat ukuran prestasi nang hafal Quran ala SMA. Dan itu jadi. Sementara zaman Wali Songo nak ujian ya tombo ati maca Quran nang sama. Ini karena memang harus diadab dulu. Tapi saya kan nggak mungkin hanya mengkritik tanpa menyediakan saran. Saat ini mau dibantu untuk minimal ayat atau ayat itu harus ada yang dia baru ayat. Karena kalau kita tadabbur ayatnya itu nanti baru terjadi idza dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu iman. Paham ya? Jadi itu harus jadi gerakan. Gimana supaya kita apal Quran kan butuh 30 juz. Masih sejak kitab kan ya apal mungkin apal ayat kursi donga akhir Baqarah. Apal surat. Tapi itu harus enggak apal Fatihah, tapi harus ada tadabbur. Ya misalnya apal Yasin. Sampai tadabbur ayat ini saja itu mesti wali. Mboten mungkin ora wali, asal sampean pegang tenan. Mungkin mesti dadi. Dan saya misalnya sampean tadabbur tenan wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Lalu tuh aku ning dunia gak nyembah Allah, tuh aku akhirnya balik ning Allah. Orang itu sadar. Aku orang ngarang balik ning wong tua, orang ngarang balik ning anak, orang ngarang balik ning kanca, orang malah balik ning. Pada akhirnya wong balik ning Allah. Lalu aku gak nyembah zat sing fatoroni, sing rumah aku. Toh wa ilahi terus pada akhirnya aku balik ning Allah. Toh sampean menghayati
Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil sholatku, ibadahku, uripku, matiku krono. Sampeyan mesti wani karena sampeyan sadar. Zaman aku rumono saiki ana krono. Zaman aku urip pengiran. Mati bedane apa kok mati ya pengerane ya. Mana terus lasari kalau dia kaum tuanan muslim. Dengan Quran wa ana awal muslim. Kalau fakta itu demikian, saya mesti tidak sirik lasari. Dan kalau fakta itu saya tidak bisa mengendalikan bahkan pada diri saya, umur itu anak minat, maka saya harus termasuk orang-orang yang berserah diri. Ya, kalau ini ampun cerita, ini kalau ngaji tauhid tenang, mungkin sudah jarang mengalim sengiling tauhid. Manusia berpikir mesti pada level 2. Jadi eling-eling tenang kok itu, mesti pada level. Jadi madun iso mangan, iso jotos. Mergo saiki madun iki jenenge iso makhluk jenenge Mustafa iso. Gus nyatane kula pemangan yo mangan, ape jotos yo jotos, ape mlaku yo mlaku. Mergo makhluk jenenge Mustafa iso. Tapi zaman kira ono kok saiki ono, sing arep nopo ono. Nggih, Bu. Kita kan pernah ada, sekarang kok ada. Padahal zaman kira ono kok kowe ngarepno ono. Nggih, Bu. Berarti ku nunjukno nek kita tidak siapa-siapa. Engko dari tidak ada kita tidak punya karep nyatane dadi ono ora krana karep gitu. Mulai ketika Mu'tazilah berpendapat, kamu lo menciptakan ikhtiar dewe nyatane mangan pe. Ngombe ya ngombe. Jare ahli sunnah iku perkara saiki kowe iso. Zaman kowe ora ono. Kok kowe saiki ono? Kowe dhisik ngarepno ono. Dhisik ora ono, ujug-ujug wae. Lha iki diterangno inna sholati wa nusuki. Lha iki teorine Quran iki ngoten. Quran nak ngelingno la ahli sunnah walian berlebihan, pepeh kabeh kersane Allah. Maksiat lah kabeh kersane Allah. Jotos wong kersane Allah. Klirah-kliru muni kersane Allah. Tapi dalam rangka membela diri sajane Allah sendiri ning Quran enggak berlebihan begitu cara rangka. Kon eling-eling nak kersane Allah terutama dari segi pernah enggak ada itu. Jadi istilah waktu sholat buka mengkobri walam takun apa saya. Halata insani filu nabari lam yakun se'a. Itu sangat. Sehingga apa? Saat sampai kesulitan bayangkan bahas mosok usmati jadi tulang belulang kok iso tani meneh. Iku bayangno itu gampang. Mergo sampean nggak berpikir aku tahu ra ono wae iso dadi apa meneh saiki iso ono materi ne rupane dalem. Kuwi mungkin dadi yo. Lah itu sing disebut Allah bahwa dzati yaqul khalqa sumai itu bahwa ahwanu ngawiti wae iso kemudian balik bahwa te balekno ahwanu luwih. Paham gitu. Jadi berpikir tentang Allah sakjane umpama ngene wae ora balik. Umpama Quran diterangno ora istighfar tok. Iku wong Islam pinter kabeh. Ya karena dialognya Quran itu sangat rasional ya kados kok sing kula terangno ketika manusa iku janggal. Mosok ana baes wong wis dadi tulang dulu. Kok Allah bandingno waqt kholaq tu kamin qablu wa lam taku. Baes iki jek gampang ana balunge, ana DNA-ne, ana sisa-sisa materiale. Lah nek kuwi sangka ora ana dadi ana. Minal adam minal wujud. Malah luwih ekstrim. Tapi logika Quran iku wis ora tumancem ning wong Islam. Mergo wis rapat. Umpama apal ora karo karep. Tapi mau bawa mikir setoran, bapak sholat bukan, kok balang, pokoknya butuhnya lagi jotos gurunya, karena aja nggak mungkin. Nanti kan terus Hiratul Ilmi sudah ada, butuhnya mau apa? Setoran. Nah, sing cah kitab, luwes sibuk ngurus muin wahab di Bangkor. Jadi cah kitab ya luwes sesat. Dong nggih kula nu nate ngaji kitab. Wong muhimatun titimatun ning muin sing pojok-pojok ora. Lha iku maca Quran ora apa? Ora paham. Ora ora. Wadah mungkin sing pojok-pojok itu lho, sing lempet-lempet takbir sing aneh-aneh. Quran ayat terkenal ora paham. Mulo dikonco wis ngalim wis nyai. Ambil kula wedi ora karo mungkin aku kok iso iki. Ora ngaram di swarga ora tak sapaati kok. Lho niki kisah nyata. Ya Mbak ini lami ngaji teng Mekah. Takok kula ngene. Kalau cerita wanita hadis ini, kau sering begitu ketemu Nabi. Dia nak sering bro. Ya pantas saya nggak apa tahu. Tidak sayang Nabi pantas saya. Aku lagi kota. Iya, sampai ngerasa kalah. Aku ngerasa
Kalau pede gak ngono kan beling sak anakmu dhewe. Lho kok kan beling ambek nabi ya. Kalau kan biasa kan saya biasa ra keturunan iki wong awam iki biasa saya enak. Sampai itu kayak sentuh surga atas apati. Ini ceritanya penyakit bersama gitu. Tapi ampun melo-melo sampai gak sealim cara sampai melo malah. Wong alim kitab itu rata-rata salah ternyata. Dia itu mengenali satu lafaz karena nahwunya. Sementara Quran itu kadang nggak pakai standar itu. Sehingga dia ngiranya masih begitu. Padahal Quran nggak pakai lafaz itu. Itu yang jelas kesalahan umumnya. Lalu sering pireng jenengan kiai maca kitab dia tetap dinan qaiman bila Ibrahim. Karena dia ngiranya yang lafaz standar memang qaiman bukan kiaman. Lalu Quran itu dinan kiaman bila Ibrahim. Itu selalu begitu. Jadi Quran itu punya ciri yang kebetulan tidak memenuhi standar Tuhan. Ya mulai ini gitu sampai ben sing hafal Quran ya roh sing kitab ya roh. Sampai kalau ngaji Jalalain itu kan semua harokatnya itu kan sering tidak sama dengan kira kita gitu betul. Sampai Jalalain mesti harokatan. Oke, jadi Jalalain ini mesti harokatan. Pokoknya semua Jalalain jadi Beirut itu tidak harokat. Quran ini. Dan sering betul sami kan ya Quran ini jenengan gitu. Sering sami betul. Sering boten kan? Itu sirinya apa? Imam Suyuti itu tidak pengagum Imam Asim. Rata-rata ulama itu kiroahnya juga kafir. Jadi kiroah Asim minewati Hafiz ini kiroah masyhur, kiroah paling populer. Tapi kadang secara nahwiyah nggak bisa dibilang. Imam Asim aneh rakaruan, kok ida itu aneh. Ulama liya bingung. Imam Asim misalnya ngeten, gawe kok ida malah. Jadi kados tengene nageman saat itu imalah itu sebetulnya tarifnya kan sederhana, anggerono alif sawise kono sedurunge kono fathah ya imalah. Dan itu semua ulama ya begitu. Makanya semua ulama kados qiraah manapun ini biasa wadhuhi wallahi biasa saja mawad akhir buka ama boleh karena kaidahnya kalau ada alif dulu itu fathah boleh imalah. Imam Asim ngakui kaidah itu, tapi hanya ngakui ada imalah di majriha. Wa mursalah harokate ya padha, model-modele padha tetep ra imalah. Iku. Lha jadi Imam Asim duwe selera tadi. Jadi ora umum. Nak kira alia wis standar mawon karena kaidahnya begitu ya dibegitukan. Kalau ada begitu boleh begitu. Akhirnya bebas mawon wadhuhi walaili tidak saja karena memang secara kaidah boleh Imam Asim ora mau majrihan kok. Mursaham pun boten. Menyangkut alaihi ki ngoten, kabeh Quran yo alaihi. Tapi ono sitok alaihi wa. Mbok bela nganti mati tetep ora ono alasane. Maksud sampean belo karena takdim pada lafaz Allah. Ora diwaca alaihi terus gak takdim. Tapi itu yang masih tak ada itu. Lafaz sukriyan gimana? Lafaz sukriyan itu Imam Asim semuanya dibaca sukriyan. Kecuali ini gone juz 8. Itu sukriyan. Jadi ini fatakhatumuhum wa sukriyan hatta ansaukum. Liyane diwaca sukriyan, ya takhila ba'dhum ba'dun sukriyan. Makanya dari ulama-ulama sing ahli nahwu qira'a Asim fi hadil ayat kada. Wa qira'a fi ghairi kada. Lafate ya padha. Dadi Imam Asim diselera ngoten. Sampeyan nak gak wong alim ora ora nek kula ngerti. Amane senang mare storane pokoke yo iku mau. Sikriya sukriya. Sampeyan ora Imam Asim diselera ngoten. Lah niku gak ada efek teng kita. Banyak hafalan mereka karena awalnya ngoten. Niku salah. Nanti kalau ngomong sama nara apa dia sempat. Itu jadi kalau niku sering ngerti. Wong apa lho wae lho niku yo mazhab niku awal. Mergo ciri apalane kuali nganti tuwa nggih cek. Dan ini geran eskuale tapi kita semua kuali. Jadi pancen niku mukjizat Al-Qur'an. Kalau nanti diceritani Bapak Ki di Pekalongan masuk Ki Alim di Al-Qur'an. Saking mantep pelanya kan mbak ini. Aku mau Quran 30 juz kok salah orang ayat ketok tangan. Sang, mau nyerahnya kan kanjane Bapak. Ya ibu, mbok saking sombong iki mau bareng subuh mau coba ini wis terusno. Jadi nyen Quran mukjizat. Belum. Enggak mau coba ini wis terus. Bahkan Nabi Muhammad piyambak sing diturunno Quran iki jadi ngendikani sanuk kru kapalatan sa illa
Masya Allah, wis nabi sing Al-Qur'an iki dikilani pangeran. Ya tak watane mat ki ora lali, tapi jek ana ilah. Masya Allah. Kulo gak ada cerita kan. Bapak kulo niku mulai ari tambal Qur'an. Niku Gustin Ploso. Niku kulo cerita mujizat iki. Gustin Ploso atiane alim tafsir, ngkari tafsir. Beliau itu saking ingin nyapal Quran itu sering ke rumah saya minta ijazah bapak sebab itu. Si kulo nang ngapal rong juz wis terus nulis. Yus kiye wis rekep. Ini nak gare kok ngapal-apal tapi ngapal ora iso. Rong juz wis macet. Sekene langitan iki. Ki langitan yen sing alim jenenge Abdul. Keluargane Bapak Fakih, Pak Fakih saya iki poros langit. Langit ana porose bumi Pak. Aduh, gimana? Buat sakit. Ya kan itu Quran itu tidak bisa dilogika pakai teori wong kitab itu. Aku lo nggak cari gitu dan ada tiang-tiang alim tafsir jadi jasa pulau terus bis supaya Al-Quran. Aku sekarang suatu kira-kira kenapa Al-Quran barang gak gelem Quran betul. Akhirnya saya takut ya pulau. Kenapa saya ekstrim? Memang Quran itu bener rakyat dia para orang kitab. Pulau mau Quran, pulau mau jadi Quran. Macam mau siapa ngomong kita mboten minat mergi memang punya kekurangan ajaran jadi Wahab sampai detail kitab ki anar patang jesen iku tiap halaman ora corekan itu ono takbir sing aneh-aneh dicorek iki diteni ya ayat Quran sing jelas menyangkut akidah ini apa asing dan itu fakta betul. Kalau orang rasanya jujur ngalim kita, jadi saya ngomong ini adil. Jadi ayat yang jelas-jelas menyangkut prinsip hidup misalnya. Itu asing. Padahal jelas-jelas ono tabarokal ladzi biyadihi mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Hidup mati liyabluwakum itu masalah. Sehingga apa yang terjadi ini kula cerita sebuah yang penting ora urusan. Kula cerita dadan, kula niat dadan. In uridu ilal islah mas tata. Sehingga yang terjadi apa? Setiap kali wong kita, Mustafa Mustafa, setiap kali wong kita untuk musibah